Pamiarsa, Kabupaten Buleleng mawali nglaksanayang mutasi pejabat eselon 2 miwah 3 sane kasayub ring SKPD irika. Mutasi inucap pinaka pangupaya panyegaran kapegawaian sawewengkon Kabupaten Buleleng. Kawentenan 19 pejabat eselon 2 miwah 3 ring rahina Anggara sampun resmi kalantik olih Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana. Pelantikan inucap matujon antuk penyegaran pegawai sawewengkon Kabupaten Buleleng. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana nlatarang, mutasi sampun katah kamargiang ring pemerintahan. Paiketan dane taler ngulengang majeng pejabat sane polih mutasi mangdane setata adaptif ring sajeroning nampinin pikobet, saha prasida ngicen ayan pinih becik majeng krama Buleleng. Duaning asapunika kauningin kantun wenten genah kosong ring makatah instansi. Selanturnyane paiketan dane pacang digelis nglaksanayang lelang jabatan. Aturan suruh nggak boleh terlalu lama di, lebih dari 5 tahun harus pindah lah ya. Itu aja, nggak ada yang istimewa, mutasi, mutasi biasa ya. Pak, ke depan, Pak, untuk yang baru dilantik, tanggapannya seperti apa? Jadi saya bilang tadi, jadi harus lebih adaptif terhadap segala macam persoalan, lebih cepat bekerja kan. Saya selalu sampaikan seperti itu kan. Jadi beda mungkin dulu menjadi kepala dinas dengan sekarang, kita lebih banyak melayani kepentingan masyarakat. Komang Yuda, Bali.